Абзиара шәымаз, аефир аҿы иҟоуп есымчыбжьатәи аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь». Ҳҭыжьымҭаҿ ҳарзааҭгылоит бжьымш рыҩныҵҟа ҳтәылаҿы имҩаԥысыз ахҭыс хадақәеи, иара убас ишәзеинтересуп ҳәа иаҳаԥхьаӡаз егьырҭ атемақәеи. Абасала, уахатәи ҳапрограммаҿы ишәыдаагалоит. Имӷьац ахәрақәа, афронт аҟынтәи имгьежьыз рҭоурыхқәа ирызкуп ҳкорреспондентцәа рынҵамҭақәа. Милаҭла даурысын, аха доуҳала даԥсилан, лаҵарамза 8 имшироуп Аԥсны апатриот Иури Воронов. Атәыла абиуџьет ахәҭак шьақәдыргылоит аҳазылхратә шәахтәқәа. Иазԥхьагәаҭаз аплан еиҳаны анагӡара алшеит аилак. Арбагақәа зхьыԥшуи анырра рызҭои ртәы аиҿцәажәараҿы минуҭқәак рышьҭахь. Абарҭ егьырҭ атемақәеи ҳҭыжьымҭаҿы, ииашәымган. Лаҵарамза 9 рзы еилгеит ауаатәыҩса рҭоурых аҿы зегь реиҳа ишьаарҵәыра, зегь реиҳа рыцҳашьара змамыз аибашьра. Иахьа уажәраанӡа хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра хабарда ибжьаӡыз ирхыԥхьаӡалоуп. Миллионҩыла ауаа афронт аҟынтәи рыҩныҟақәа рахь имааӡеит. Есааира рхыԥхьаӡара маҷхоит аветеранцәа, аха ргәалашәара анаунагӡатәра ҳуалуп иахьа. Ирацәоуп иҳәам ахҭысқәеи аҭоурыхқәеи, аныҳәа ду аламҭалаз ҳҭыхратә гәыԥ иаздырхиеит анҵамҭа. Аҭоурых аҟны зегь реиҳа ишьаарҵәыраз аибашьра Аԥснынтәи иалахәын 55 нызқьҩык инареиҳаны. Дара иаадырԥшуаз афырхаҵареи агәымшәареи ала иааигәартәуан Аиааира ду амш. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду ҩнаҭацыԥхьаӡа иазаанагаз агәырҩеи ацәыӡреи аҭоурых аҿы наунагӡа иаанхоит. Еибашьра ицон абиԥазаҵәқәа, ҩыџьа-ҩыџьала, хҩы-хҩыла аишьцәа. Ҳазааҭгыларц ҳҭахуп Кындыӷ ақыҭа иалҵыз Шәардлаа Мамиа иҭоурых. 1941 шықәсазы аибашьра ду ианалага иара ихыҵуан 20 шықәса. Уи иазкыз ахҭысқәа реиҭаҳәара уамак иҭахымызт, аха идунеи иԥсахаанӡа иԥа изеиҭеиҳәаз игәалаиршәоит иахьа. Саб дыргеит Азербаиџьан, Кировабад ҳәа аан ақалақь. Абрага ақалақь аҿы дахьнаргаз, хымз абра сахысит, иҳәеит, акурсқәа. Аминомиотла ихысуа ахысшьа зегьы идырҵеит абра. 1942 рзын арахь ҳааирган рҳәеит, сышиашазы Новороссийск аибашьра слалагылеит, иҳәеит. Убра аибашьра далагеит, Новороссийск, анемеццәа усҟан иӷәӷәаӡаны ижәылон. Иааигәаӡаны арахь, Нхыҵ Кавказ, Ҟарачы-Черкесск иалалеит убысҟангьы. Ҳара, иҳәеит, иҳакәшаны, иааҳакәшаны анемеццәа гылан, иҳәеит, ҳҭаркит, иҳәеит, абра ҭыԥк аҿы, иҳәеит. Уахынла иаҳфогь ҳамаӡамызт, акгьы ҳамаӡамызт, уахынла ҳҳәазаны ҳцаны, акартош ахьыҟаз аабан, ҳҳәазаны ҳцаны, акартош ыҵхны, убри ааганы, убри шаӡаз иаҳфон, иҳәеит. Абас ала, ар амацәаз иахьҭакыз аԥшыхәцәа рыла адырра рырҭоит ахәцәа шалырго ала. Уи аамҭаз Мамиа Шәардлаа дхәын, аха иара иаасҭа ахәра ӷәӷәа змаз раԥхьа дымцаӡакәа иоуижьуеит. Анаҩс ахәцәа зҭаз аӷба еихсны иӡаадырҟәралоит анемеццәа. Ус сыӡбит, иҳәеит, ари снапы ус иӷьап, абарҭ агәаҟқәа цаат, иҳәеит, урҭ џьара акрыхәап, сара уиаҟара иӷәӷәаны схәӡам, ус ибзиахаргьы ҟалап снацәкьарақәа ҳәа сыӡбын, иҳәеит. Абас сыштәаз, иаразнак ари аӷба дәықәлан, ҳшыԥшуаз, иҳәеит, ну, 200-300 метра ааинеихьан, иҳәеит, ҳаирпланк аархалан анемеццәа ртәы. Абомбақәа ақәрыжьуа, абомбақәа ақәрыжьуа, ҳала ишабоз, иҳәеит, илҵааҟәылан ицеит ҵаҟа, иҳәеит. Уи даара сгәы снархьит, гәырҩа дуун, иҳәеит. Ҳара сгьежьын, счасть ахь снеит. Нас ҳаҳҭқәа аподкрепление ҳацхыраара ҳарҭан, окружение аҟынтәи ҳҭыҵит, иҳәеит. Мамиа Шәардлаа акомандаҟаҵаҩыс дыҟан 246-тәи ахысратә дивизиа 108-тәи аполк ахысратә ҟәшаҿы. Иара аҩынтәраан дхәын Украина актәи афронт аҟны. Анемеццәа ириҭаз ааха ӷәӷәазы усҟан ианашьан Аеҵәа Ҟаԥшь аорден. Абри за форсированного Днепра орден Красной Звезды ирҭеит. Ирҭеит, аха убри амомент азы, убри априказ ианаԥхьоз агенерал дааны, абас иқәыргыланы ҩ-шеренгак иаадәылҵны, иаалҵны, рыхьӡ рыжәла анырҳәалак, значит, Шардлуа Мамиа Александрович награждается, значит, орденом Красной Звезды за это, за это ҳәа. Убри нас агенерал дцәажәеит, абыс реиҳәеит, абарҭ аорденқәа, амедальқәа уажә иҳамаӡам, Москвантә иаагар, зегьы-зегьы шәоуеит, акы хьаас ишәымкын ҳәа реиҳәеит. Агенерал имашьына длақәтәан, аполковник дицын, акапитан, алеитенант зегьы лақәтәан ицеит, ишнеиуаз ирҳәо убриоуп, аҳаирплан анемеццәа ртәы рхалан иԥыржәеит убырҭ. Аха убри са исыԥшааит, абри архив аҟынтә исыԥшааит, убри орден аҟаԥшь мырӡакәа исыԥшааит. 1944 шықәса рзы Мамиа Шәардлаа иоуеит ахынтәраан ахәра ӷәӷәа. Усҟан иҭаацәа рахь иаауеит ашәҟәы иара дышҭахаз ала. Иаб Алиас изы игәырҩа цәгьахоит иԥа заҵә иҭахара. Аумаӡа ихигеит, сыҷкәын дыршьит ҳәа. Нас аԥсыуала ишаабац, аншьан кҿаҵаны диҵәыуеит, ҳҭынхацәа ааит, агәылацәа ааит, идышшылон, убыс иҟан. Ари амаша данҭарыжь, ну, братская могила ҳәа ахьӡын, абас џьарак ижуан. Асанитар сгәеиҭеит, иҳәеит, хәыҷык снапы сырҵысыма, сыбжьы сыргама, сгәеиҭан, иҳәеит, там живой человек есть ҳәа дылҭаԥалан сҭигеит, иҳәеит. Сҭиган, иҳәеит, убри амомент азын, иҳәеит, ирацәаӡаны 50, 60 убыс иаауан дара, анемеццәа рпланқәа рацәаны, 100, 200 наауаз ыҟан, иҳәеит, даже. Аҳаирпланқәа ҳхалан аԥжәара иалагеит, иҳәеит. Аҭабиа сҭеигалан ибӷа сықәны, дҳәазаны дышнеиуаз, иҳәеит, ну, иара еиҭеиҳәоз ауп абри асанитар, сара схы здыруа сыҟазма, иҳәеит. Метрак ҳҿаԥхьаҵәҟьа аснариад аҳаирплан иканажьыз илкаҳан, адгьыл илыҵашәан, иԥымжәаӡакәа иаанхеит, иҳәеит. Анаҩс ахәышәтәра дахысуан агоспиталь аҟны. Игәабзиара шеиӷьхаз иаразнак аҩныҟа ашәҟәы ааишьҭит иԥсы шҭоу ала. Аха иара аибашьра иациҵоит идивизиа дрыцны Мраҭашәаратәи афронт ала. Октиабр мза 1944 шықәсазы Мамиа Шәардлаа акомандир хаҭалатәи идҵала аминомиоттә хысгала иԥижәоит фба аибашьыгатә машьынақәеи аӷацәа зҭатәаз аа-машьынаки атанкқәа ҩбеи фба ахысгақәеи. Аха усҟан иара ифырхаҵара здыруаз акомандир дҭахоит. Ҿыц акомандир баталион дҳарҭеит, иҳәеит. Ну, изҳәаз дҟалазар акәхап, абас геройство совершил этот человек ҳәа, аха са исымбеит, иҳәеит, я не видел, я не был командиром здесь, сара анаҟантәи сааргеит, исыздырам, иҳәан, медаль «За отвагу» второй убра ииҭеит. И орден Красный, то есть орден Отечественной войны второй степени. Аиааира ду амш Мамиа Шәардлаа даԥылоит Прага. Амза 7 рзын, маи 45 рзын, Германиа ҳалалеит, иҳәеит. Ҳалалан, ҳаибашьуа ҳцоит, ҳныркылеит, иҳәеит. Повернитесь назад ҳәа приказ ҳауит, иҳәеит. Ҳзыхҟьаз, иҟалаз ҳзымдырит, иҳәеит. Убыс иҟалеит, иҳәеит, Сталин априказ ҟаиҵеит Рокоссовски иахь: поверните армию, идите в Чехословакию, освобождайте Чехословакию ҳәа абас априказ ииҭеит, иҳәеит. Рокоссовски ус иҳәоит, иҳәеит, сара Германиа салалахьеит, я скоро вот Берлин возьму ҳәа. Вы что, не поняли, что я вам приказ дал ҳәа аниҳәа, уаҳа ажәак мҳәаӡакәа, ҳар армиа, целая армиа зегьы аагьежьын, Чехословакиа ҳдәықәиҵеит, иҳәеит. 1945 шықәса октиабр мзазы Мамиа Шәардлаа дгьежьуеит иҩныҟа, анаҩс иаԥиҵоит аҭаацәара, хҩык ахшара иоуеит, ҩыџьа аԥацәеи ԥҳаки. Абриаҟара аибашьра ӷәӷәа зхызгаз изыԥшын даҽа еибашьрак, даҽа ԥышәарак. 1992 шықәса рзы Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҟны рыҩны-ргәара зегьы рбылуеит ампыҵахалаҩцәа, аха ихьаа ӷәӷәахоит Шәардлаа рҭаацәа рзы рԥа аиҳабы Валери иҭахара. Хәышықәса ҵхьан, фышықәса ҵхьан, уахынла сааԥшуан, лҵәыуабжь, сан лҵәыуабжь саанарԥшуан. Лыӷызбжь саанарԥшуан. Адырҩаҽны иласҳәон, бара сан уажәыгь бҵәыуама, хәышықәса ҵит, фышықәса ҵит. Оои, ан лтәы уздырӡом. Хәышықәса акәым, сыԥсы ҭнаҵы сара ари дысхашҭуама, лҳәон. Иҳәатәуп ари аибашьра дуӡӡа иалаӡыз рхыԥхьаӡараҟны дшыҟаз Мамиа иабшьҭра иатәыз Шәардлаа Тото Қьысқьынџь-иԥа. Иара раԥхьатәи амшқәа инадыркны деибашьуан, хабарда дыбжьаӡит ҳәа ашәҟәы дарбан, аха 2010 шықәсазы ахьӡаргьежьразы ҳәа еиҿкааз апроект ала иԥшаахеит анышә дахьамадаз. Иара иԥа Константин Шәардлаа иқәрахь дышнеихьоугьы иаб инышәнап ааигеит Аԥсныҟа. Ирацәоуп Аԥсны ас еиԥш аибашьра ҭоурыхқәа. Анацәа, аиҳәшьцәа, аҭынхацәа акыраамҭа агәашә ахь иԥшуан, Аџьынџьтәылатә еибашьра ду ахь ицаз, аха ибжьаӡит ҳәа иԥхьаӡаз рыҷкәынцәа мышкымзар мышкы игьежьуеит ҳәа. Иҟоуп уи агәыӷра шрымаз зыдунеи зыԥсахыз. Гәыԥ ақыҭа инхоз Абжарба Сиуарна Мураҭ-иԥа дабибазаҵәын, ԥшьҩык аиҳәшьцәа иман. Санду, нас сан рыԥсы ҭанаҵы рхьаақәа ирхьааз Сиуарна инышә нап ахьрымамыз акәын, лҳәоит Дали Адлеиԥҳа. Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа аилашыкьымҭаз 1943 шықәсазы дыргеит аибашьра. Дыргеит усҟан Аԥснынтәи иргоз убырҭ зегь Қәҭешь ирышьҭуан. Қәҭешь ианнеилак, нас афронт ахь еихшаны ирышьҭуан. Иара асалам шәҟәқәа, усҟантәи асалам шәҟәқәа абри хкәакьҭа сахьа, убыс данца ашьҭахь ҳамҭакы мызқәак анҵы ирзааит иҭаацәа, Қәҭешь сыҟоуп ҳәа. Қәҭешь сыҟоуп ҳәа анлаҳа, сан рыцҳа деиханы дцеит Қәҭешь. Даннеи, еихыршахьан, афронт ахь ирышьҭхьан. Днаҵаа-ааҵааит, аха акырџьара дҵааит архәҭақәа рахь, аха илҵшәадан, акагьы лзеилымкааӡеит, аҩныҟа дгьежьит. Убри нахыс есымшагьы ишьҭан лабгьы ларгьы, нас архәҭақәа рахь ирыдҵаалон, аха еилҵшәадан, абри 44 шықәсазы убысҟан ираҳаит џьара дышыҟаз. Уи нахыс иӡит ишьҭамҭа, уаҳа иаарзеилымкааит. Са исгәалашәоит, ҳхәыҷқәан, аха Гәыԥ ақыҭан сан, нас лани лаби рхала иаҟан, аӡӷабцәа зегьы аҭаацәара ианрылала, нас дрыдҵаалон, егьиуан, дрыцхраауан, ҳалгон аанҿасра. Аанҿасра ҳанылгалак, исгәалашәоит, санду лҟәардә хәыҷы аашьҭыхны, шәаалеи, дадараа, ақәаҵара аҟынӡа ҳцап, лҳәон. Убраҟа лҟәардә хәыҷ кны ҳара шәырқәа ҳрышьҭан, лара лмыткәма бжьы абыржәыгь сгәы иҭыҩуеит, уан, Сиуарна, уан, уабаҟоу, уан, рыцҳа? Снапы ахьықәсшьыша нышә напык аҿы уамадазҭгьы, исыбаргәыз, уан, уан, уан ҳәа иахьагьы убри сыгәы иҭоуп. Иахьа уажәраанӡагьы Сиуарна Абжарба иаҳәшьаԥҳацәа, иаҳәшьаԥацәа уи анышә дахьамадоу аилкааразы ирылшо зегь ҟарҵахьеит, аха макьана алҵшәа ҳәа акгьы амам. Хьаас ишылымаз зынгьы абри ашәҟәы ҟаԥшь ҭыҵит, абри ибжьаӡыз, рсиа зну ашәҟәы. Убри дгәырӷьаҵәа иаҳлырбеит, абри сашьа дызбазшәа сгәы ҟалеит, лҳәеит, абар дахьану Сиуарна Абжарба шәаԥхьи, лҳәеит, 44 шықәса рзы дахьыҟаз егьи ҳәа. Уи нахыс, нас есымшагьы ҳара игәцаракны иҳаман, ҳан лхьаа ҳаргьы ҳхьаан, еснагь уи нахыс даара ҳадҵаалақәеит, 70 шықәса нахыҵуаз Аџьынџьтәылатә еибашьра ду убасҟан нас асаитқәа рацәан, ирыԥшаауан абас ибжьаӡыз ауаа, аха џьара мзар џьара амоҭацәагьы ашьҭалеит, илҵшәадахеит, уаҳа иаҳзымԥшааит. Убри еснагь ҳгәы иҭыхоит. Ирацәоуп хабарда ибжьаӡыз рыԥшааразы аус зуа асаитқәеи апроектқәеи. Убасгьы Аԥсны 2019 шықәсазы еиҿкаан Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан Санчаратәи акаҵәараҿы иҭахаз рыԥсыбаҩқәа рыԥшааразы аекспедициа. Ахьӡ-аԥша амузеи аиҳабы лхаҭыԥуаҩ Николаи Медвински иҳәеит иахьа уажәраанӡагьы хабарда ибжьаӡыз рҭынхацәа шыдҵаало. Постоянно обращаются в наш музей родственники, потомки советских воинов из Абхазии, которые ушли на фронт, не вернулись. Ну, как правило, либо погибли, либо числятся пропавшими без вести. По мере возможности работаем с общедоступными открытыми базами данных, то есть ОБД «Мемориал», «Подвиг народа», «Память народа», и родственникам предоставляем те сведения, которые находятся в открытом доступе на них. Аԥсны иҟамзар ҟалап ҭаацәарак ари аибашьра ду зхьымсыз. Убас Дали Адлеиԥҳа лаб Иуа Адлеиба аибашьра раԥхьатәи амшқәа инадыркны деибашьуан. Иара иаҳзеиҭеиҳәон Польша, Румыниа, Белоруссиа, Курская дуга иҵегь ирацәоуп, аха исгәалашәом, ианашьан аеҵәа ҟаԥшьы, насгьы афронт аҿы иоуаз амедальқәа «За отвагу первой, второй степени» ҳәа ианашьан, ирацәаны исгәалашәо. Иара нас акы оригиналқәа ҳзаарҭеит, абри 70 шықәса нахыҵ Аџьынџьтәылатә еибашьра еилгеижьҭеи убысҟан иаҳзаарҭеит абарҭ амедальқәа зиоуз оригиналқәа. Сизгәдууп саб, убри еснагь исҳәоит. Иашьцәагьы еибашьуан, иашьа Павлик захьӡыз Берлин ақалақь аҿы дҭахеит, хымш аиааира ишыбжьаз маи 6 рзын. Егьи иашьа Каԥта усҟан анемеццәа ашьхақәа рыла Ԥсҳәы ихыҵны иаауан, убырҭ дахьырҿагылаз дхәын, дырзылбаамгаӡеит, дшьабаны убра дыԥсит. Афырхаҵара аарԥшны зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аҵеицәа ргәаларшәара еснагь хашҭра ақәымкәа иаанхоит, уи ҿырԥшыга дууп еиҵагылоу абиԥарақәа рзы. Асмаҭ Гәниаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәхьиа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Ашәа угәы канажьыр шалшо еиԥш, угәы шьҭнахыр ауеит. Уи еиҳагьы иуныруеит аибашьра аамҭазы, угәы ҭызшьаауа, аха убри аан агәаӷьра узҭошәоуп «Вставай, страна огромная» Лебедев-Кумачи Александрови авторс измоу. Иуҳәар алшоит, Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иагьымынхеит ҳәа ари ашәа. Дыҟамзар ҟалап уи ажәақәа ззымдыруа, измаҳац. Ари ашәа иацны асовет солдаҭцәа ажәылара ицон, апартизанцәа рыбжьы ҵакны ирҳәон, апарадқәа рҿы рыбжьы ҭыганы, иазгәыдуны, аидысларақәа рыбжьара агәыӷрала. Уи ашьҭахь аамҭа маҷымкәа иҵит, аха иахьагьы ашәа еилаԥсо ацәаныррақәа узцәырнагоит. Лаҵарамза 9 аныҳәа аламҭалаз Чичба ихьӡ зху амузыкатә ҵараиурҭа Манана Братухина напхгара зылҭо ахор ари ашәа нарыгӡеит, иагьрықәҿиеит. Ҳарзыӡырҩып. Вставай, страна огромная, вставай на смертный бой. С фашистской силой тёмною, с проклятою ордой. Пусть ярость благородная вскипает, как волна, идёт война народная, священная война. Как два различных полюса, во всём враждебны мы. За свет и мир мы боремся, они за царство тьмы. Пусть ярость благородная вскипает, как волна, идёт война народная, священная война. Дадим отпор душителям всех пламенных идей, насильникам, грабителям, мучителям людей. Пусть ярость благородная вскипает, как волна, идёт война народная, священная война. Не смеют крылья чёрные над Родиной летать. Поля её просторные не смеет враг топтать. Пусть ярость благородная вскипает, как волна, идёт война народная, священная война. Встаёт страна огромная, встаёт на смертный бой. С фашистской силой тёмною, с проклятою ордой. Пусть ярость благородная вскипает, как волна, идёт война народная, священная война. Уаҵәы, Аиааира ду амш, мҽхакы ҭбаала иазгәарҭоит ҳтәылаҿы. Аԥсны ақалақьқәеи араионқәеи рҿы аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа азгәаҭоуп. Сынтәа уи аиҿкаара рҽаладырхәит аҳҭнықалақь Ахадара еиуеиԥшым аусбарҭақәа, Россотрудничество, иара убас акультуратә платформа Гума. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы игаз Аиааира 77 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы Аҟәа ақалақь аҿы аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа реиҳарак мҩаԥысуеит, идырым асолдаҭ ибаҟа аҿаԥхьа. Иазгәаҭоуп амитинг, аныҳәатә ныҟәара, имԥсуа аполк арратә чыс агьама абара, 16 сааҭ рзы аконцерт. Иацаҳҵоит адырраҭара. Еицырдыруа археолог, аҭоурыхтә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, Жәларбжьаратәи аславиантә академиа алахәыла, Аԥсны апатриот Иури Воронов иԥсы ҭаны дыҟазҭгьы лаҵарамза 8 рзы ихыҵуан 81 шықәса. Амҽыша аҽны иара анышә дахьамадоу Аҟәа ақалақь аҳәынҭқарратә музеи аҿаԥхьа аҳәынҭқарратәи, аполитикатәи, ауаажәларратәи усзуҩ ибаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭаҵаны ихырхәеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, Жәлар Реизара ахантәаҩы Лаша Ашәба, аиҳабыра реилазаара алахәылацәа, Иури Воронов иҭынхацәа, аҵарауаа, иара убасгьы ихьӡ зху абжьаратә школ анапхгареи аҵаҩцәеи. Милаҭла саурысуп, аха доуҳала саԥсилоуп, абас иҳәалон Воронов. Иара иԥсадгьыл Аԥсны лымкаала бзиа ибон, иусумҭақәа реиҳарак зызкыз ажәытәтәи аҭоурых аҭҵаара акәын. Иури Николаи-иԥа иҭижьхьан 10-ла ашәҟәқәа, урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп еицырдыруа «Белая книга Абхазии». Дравторуп 500 иреиҳаны анаукатә кьыԥхьымҭақәа, урҭ рахьтә 30 монографиақәоуп. Ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара. Воронов аҭаарых иаласу уаҩуп. Дызхылҵызгьы аԥсуа ҭоурых иамадан. Даздыруеижьҭеи акрааҵуан, ари аилаҩсқәа ҟалаанӡагьы ҳаибадыруан, наукак усзуҩык иаҳасабала. Илагала аԥсуа жәытә ҭоурых аарԥшраҿы иӷәӷәоуп. Аха аамҭа цәгьақәа аныҟаз, аибашьра аламҭалазы, Иури Николаевич Воронов иориентациа аԥсуаа дҳадгыланы, ақырҭцәа дырҿагыланы, аԥсуаа ҳзакәу, Аԥсны закәу, аҭоурых закәу, ауаа рыларҵәараҿы иџьабаа рацәаӡоуп. Аиашаз, аибашьра анаҟалагьы, иара аибашьра анцозгьы, Владислав Григорьевич даӷьажәҩаны дивагыланы иҟаз рацәоуп. Агәрагара иман Урыстәыла аганахьалагьы. Ииҳәоз иаҳа инаӡошәа сгәы иабон. Ииҳәаз аҳәашьа дақәшәон, ииҳәоз идыруан, иҟаиҵозгьы идыруан. Даҽа рыцхәк, 63 шықәса ихыҵуан иԥсы ҭазҭгьы аҳәынҭқарратә, ауаажәларратә, аполитикатә, арратә усзуҩ, аинрал-леитенант, Аԥсны афырхаҵа Владимир Гьаргь-иԥа Аршба. Владимир Аршба 1980 шықәса рзы далгоит Қарҭтәи иреиҳаӡоу артиллериа акомандаҟаҵаратә ҵараиурҭа. Анаҩс арра маҵзура дахысуан Германиа иҟаз Асовет Еидгыла архәҭақәа рҿы. 1991 шықәса рзы Владимир Гьаргь-иԥа Аԥсныҟа дхынҳәуеит, аусура далагоит Тҟәарчал ақалақь аҿы ар ркомиссарс. 1992 шықәса инаркны аҩныҵҟатәи архәҭа ҷыдаҿ хазы иго абаталион аиҳабыс дҟарҵоит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иоуеит ахәра. 1992 шықәсазы Владимир Аршба Аԥсны атәылахьчара аминистрс дҟарҵоит. Иара убри ашықәсан ҩаԥхьа дырхәуеит. Шықәсык ашьҭахь игәамбзиара иахҟьаны атәылахьчара аминистрра аанижьуеит, дагьыҟарҵоит арратә зҵаатәқәа рзы Аԥсны иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы иабжьгаҩыс. Аԥсны афырхаҵа, аинрал-леитенант Владимир Аршба игәалашәара лаша, наунагӡа ихы-иԥсы зыхҭниҵоз иԥсадгьыл иазынхоит. Лаҵарамза 8 1953 шықәса раахыс иазгәарҭоит адунеи зегьтәи аџьар ҟаԥшьи амзабжа ҟаԥшьи рымш. Ари Швеицариатәи агуманист Анри Дюнан даниз амшоуп. Иара иаԥшьгарала 1863 шықәса рзы имҩаԥган аконференциа, ихацзыркыз Жәларбжьаратәи ахеилак аџьар ҟаԥшь аԥҵара. Аџьар ҟаԥшьи амзабжа ҟаԥшьи еиднакылоит 175 тәыла рҟынтәи 400 миллионҩык иреиҳаны ауаа. МККК Аԥсны аибашьра ашьҭахьтәи аамҭазы имаҷымкәа ацхыраара рынаҭеит згәабзиара уашәшәыроуи лшарала ихьысҳауеи ауаа. МККК имҩаԥнаго аус азы ауааԥсыра аӡәырҩы зхала зуадаҩрақәа ирызныжьу ракәны рхы рыԥхьаӡом, ирымоуп уаҵәтәи амш азы агәыӷра. Аҵыхәтәантәи лымҩахь днаскьаргеит Шьамтәылатәи Арабтә Республика адепутат, аибашьцәа ргәалашәара зеиҿкаауа агәыҳалалратә фонд анапхгаҩы, Аԥсны аҳәынҭқарра Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьаз Шьамтәылатәи Арабтә Республика аинрал Уалид Маршьан иԥшәмаԥҳәыс Џьансеҭ Казанба. Лара гәыла-ԥсыла лҭоурыхтә ԥсадгьыл дадҳәалан. Шьамтәыла инхо ҳџьынџьуааи ҳареи ҳаимадара аус азы акырӡа лылшара рацәан. Уалид Маршьан иҭаацәара ахьынхоз ҳаҭыр пату рықәын, аҳәынҭқарратәи, ауаажәларратәи усқәа рнапы рылакын. Аԥсны имҩаԥысуаз аҭоурыхтә ҵакы змаз ахҭысқәа излауаз ала рхы агдырхомызт. Шьамтәылатәи Арабтә Республика ашьақәгылареи ахьчареи рус иадгыланы уаҟа ицоз аибашьраҿы рԥацәа руаӡәк дҭахахьан. Џьансеҭ Казанба лыԥсҭазаара далҵит лаҵарамза 5 рзы Дамаск акыраамҭа илыхьуаз ачымазара иахҟьаны. Ас еиԥш иҟаз амилаҭтә интересқәа зыхьчоз, ирыдгылоз аполитикатә усзуҩ анышә дамардеит Шьамтәылатәи атрадициақәа инарықәыршәаны. Арҭ амшқәа рзы Аԥсны дааны дыҟоуп еицырдыруа Урыстәылатәи атеатри акинои рактиор Александр Балуев. Иара Аԥсуа телехәаԥшра иаиҭаз аинтервиу аҿы иҳәеит ҳтәыла изцәырнаго агәалаҟара, ахәыцрақәа ртәы. Насгьы дрылацәажәеит ҳазҭоу амзазы Аԥсны имҩаԥысраны иҟоу антрепризатә театр агастрольқәа рыӡбахә. Очень красивый край и очень гостеприимный. Это я сейчас уже понимаю. Немножко вырос и понимаю. Изменения, вы знаете, на мой взгляд, изменения очень хорошие в том смысле, что человек за это время не успел испортить ту природу, которой наделил Бог, Господь эту землю. В силу разных причин, и мы все знаем эти причины. Ну, потому что какие-то вот тоже довольно красивые места, и здесь по соседству, и всё уже настолько урбанизировали, настолько застроили этими вневременными какими-то вненациональными постройками из стекла, бетона, вот эти, что просто на это страшно смотреть. Здесь как-то сохраняется свой Уединение с природой? Ну, в общем, ближе к природе. Здесь самое близкое место, которое к природе ближе всего. Лаҵарамза 9 рзы Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы ишәҳарбоит Александр Балуев инеиҵыху иҿцәажәара. Ииасуа амчыбжь азы ҳҳәынҭқарразы ихәарҭаз жәабжьхеит аҳазалхратә еилак аусура алҵшәақәа. Мшаԥымзазы аусбарҭа иазԥхьагәаҭаз аплан еиҳаны инанагӡеит. Иара ҳазҭалаз ашықәс ԥшьымз ирылагӡаны абиуџьет иаланагалаз ашәахтәқәа акыр еиҳауп ҵыԥхтәи ашықәс иаҿырԥшны ҳахәаԥшуазар. Арҭ рҩызцәа арбагақәа рынагӡара шрылшази аилак аусура шышьақәгылоуи дазааҭгылеит аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилак аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Мсаусҭ Шамба. Бзиала шәаабеит, Мсаусҭ Гьаргь-иԥа. Бзиара збаша. Ҳазҵаара хадақәа рахь ҳаиасаанӡа ишәҳәар сҭахын, иара аҳазалхратә шәахтәқәас иҟоузеи ҳтәылаҿы? Аԥсны хынӡанаӡааӡо аҳазалхырҭақәа хыҟоу, ҳзакәанқәа инарықәыршәаны, иахьатәи аамҭазы ахархәара рымоуп аҳазалхратә шәахтәқәа ԥшьба. Аԥхьатәи ари аҳазалхратә еизга, урысшәала иаҳҳәозар, таможенный сбор за таможенное оформление ахьӡуп, нас зегьы еилыркааратә иаҳа. Анаҩсан ицоит аҳазалхратә баџь, таможенная пошлина ҳәа изҿу, аригьы еиҭах урысшәала исҳәоит. Анаҩсан ицоит акциз, аԥшьбатәи иацҵо ахәԥса ашәахтә ҳәа изҿу, уигьы урысшәала, нас, аҵыхәтәантәи аамҭа резонанс иуеит, НДС ҳәа изҿу ашәахтә, убри аус адаулоит. Аԥхьан ишышәҳәаз еиԥш, НДС иназыҵҵо ахәԥса ҳтәылаҿы еиуеиԥшымкәа ирыдыркылеит, аха шәара шәгәаанагарала, абри ахәԥса феиданы иҟоума ҳҳәынҭқарра азыҳәан? еиқәызԥхьаӡаз аҳазалхратә шәахтәқәа рыструктураҿы иацҵо ахәԥса ашәахтә иааннакылоит ихадароу аҭыԥ. Убри аструктураҿы процентла иаҳгозар, иацҵо ахәԥса ашәахтә иартәоит 55%. Шьҭа шәара шәазхәыц, иара иааннакыло аҭыԥ даараӡа иӷәӷәоуп. Мшаԥымзазы аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы иарбаз аплан еиҳаны инанагӡеит. Ари аҩыза аҭагылазаашьаҿы излашәылшеи ԥшьымз рыҩныҵҟа абарҭ рҩызцәа рбагақәа рынагӡара? Амшаԥымза мацара акәӡам, ашықәс иалагеижьҭеи ҳбиуџьет иалаҳгало адҵақәа даараӡа иманшәаланы ицоит, есымзы абри ажьырныҳәа инаркны, уи аганахьала ҳусура бзиоуп ҳәа уҳәаратәы иҟоуп. Ара афакторқәа ҩба-хԥа ацуп. Раԥхьаӡа иргыланы абри аҩыза адҵақәа ҳазалхратә еилакы инанагӡарц азыҳәаны, раԥхьаӡа иргыланы атауар еикәшара маншәалазароуп, хәыҷык еиҳахароуп. Уи аганахьала абри атауар еикәшара абри аҩнуҵҟала ҵыԥхтәи ашықәс еиҿҳарԥшуазар, иара еиҳахеит миллиардки 200 миллион рыла. Убри аҟнытә иалаҳгалаз аԥарагьы, ҳәарада, иаҳа идухеит, ирацәахеит. Анаҩсан ара иацзароуп, ҳәарада, абри администрирование изҿу аҳазалхратә административтә гәаҭарақәа, ара иацзароуп алеишәа, аҵыхәтәантәи аамҭа, ишашәасҳәап, аҵыхәтәантәи ашықәса даараӡа убри алеишәа ҳаилакаҿы аҽнарӷәӷәеит, уи убаратәы иҟоуп, лабҿаба. Абарҭ афакторқәа роуп, ҳәарада. Ара абизнесуаа, абри атауар еикәшара иалоу ҳбизнесуаа русура, ҳәарада, ара абарҭ афакторқәа ириоуп, ҳәарада. Убри аҟны, убри азоуп аҳәынҭқарра иалаҳгалаз аҟәрышь иаҳа ишырацәахаз. Нас Урыстәыла зыниаз асанкциатә қәыӷәӷәарақәа ҳтәылагьы абизнес анырра анаҭоит, хымԥада. Уи ауааԥсыра агәҭынчымра рызцәырнагоит, еилкаауп, нас, избанзар, имаҷу ибжьаратәи абизнес роуп адәныҟа економикатә усура алахәылацәа, нас ашәахтәқәа зшәо абарҭ ҳазҿу. Нас идыруп адәқьанқәа рҿы ирҭиуа атауарқәа реиҳарак ахәшәқәагьы убрахь иналаҵаны аҳәаанырцәынтә ишаарго. Аҳазалхратә еилакы ахыдҵақәа ируакуп урҭ ианаамҭоу ԥынгылада Аԥсныҟа аҭагалара. Аҳәаа ахысраан апроцедурақәа рырманшәалара иалнаршома аҭагылазаашьа арҽеира абри аусхкаҿы? Украина, нас имҩаԥысуа ахҭысқәа ҳазегьы иаҳбоит, ари, ҳәарада, анырра анаҭеит. Аха иахьа излаабо ала, Аԥсны ҳтауар еикәшара макьана ус, уи аганахьала ашәарҭа иҭагылоуп ҳәа уҳәаратәы иҟаӡам, избан акәзар, структурала иаҳгозар, ҳтауар еикәшара 80% Урыстәылеи ҳареи ахәаахәҭра иҳабжьоу 80% аҵанакуеит. Ҳәарада, иҟоуп атауарқәа, иаҳҳәап, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи иаҳзаауо, уигьы нас еиуеиԥшым ауадаҩрақәа, ралогистикоума, ҽакума, ҽакума, ауадаҩрақәа изқәшәақәаз ыҟоуп ҳбизнес уаа ахаҭарнакцәа. Иаҳҳәап, амашьынақәа, ижәдыруеит, ара Аԥсны даара ахархәара амоуп иаҳзаауа аҳәаанырцәтәи амашьынақәа, хаҭала Иапониантәи аҵыхәтәантәи аамҭа Аԥсны даара абас аларҵәара амоуп. Убри аганахьала иаҳбоит апроблемақәа. Убри апроблемақәа ҟалар, ҳәарада, ҳбиуџьетгьы убри ианыԥшыр ҟалоит. Иара абри амашьынақәа зыӡбахә сҳәаз примерс иаҳгозар, ас еиԥш аҭагылазаашьа ҟалар, 80 миллион рҟынӡа ҳбиуџьет абри ҳазну ашықәс ҳбиуџьет ахь имнеир ҟалоит. Избан акәзар, нас, ишысҳәаз еиԥш, иацәыӡыр алшоит. Ари, нас, уи ҳбизнесуаа даҽа амҩақәагьы, алогистика иашьҭоуп, игәарҭоит, аусура иаҿуп, нас уи џьара мҩак рыԥшаауазар акәхап, аха абри аҩыза ашәарҭарақәа, атауарқәа рыла иаҳҳәап, абыржәы зыӡбахә сҳәаз, убри аҩыза апроблемақәа ыҟагәышьоуп. Аҩы, иаҳҳәап, абра иҭрыжьу аҩы, еиуеиԥшым акомпонентқәа егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рынтә иааргоит. Иахьа Украина имҩаԥысуа ахҭысқәа, ари амҩа излаауаз ала, уи узанымло иҟалеит иахьа. Убри аганахьалагьы проблемақәа ыҟоуп. Убас хԥа-ԥшьба группа абас иаҳгозар, проблемақәа зду атауарқәа ыҟоуп, аха ҳгәы иаанагоит, уигьы нас знапы алаку ауаа даҽа логистикак рыԥшаап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Абри зда ԥсыхәа ыҟам ахәшәқәа рзыҳәан аҭагылазаашьа зеиԥшроу? Иҟоуп Урыстәыла иҭырмыжьуа аҳәаанырцә мацара, аха ара, нас, иаҭахны иҟоу ахәшәқәа, убарҭ рганахьала аҭагылазаашьа зеиԥшроу? Уи нас уажә хкы-хкыла ахәшәқәа рпроблемақәа аҳәара цәгьоуп, аха ҳара, нас, ҳазалхҩык иаҳасабала, ҳара амшын ҳаԥнуп, нас џьара проблемакгьы ҟалозар, ара, нас, Ҭырқәтәылантәигьы аӷбақәа аауеит, уи аганахьалагьы алогистика убри аус аӡбап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Сынтәа акурорттә сезон бзиахоит ҳәа ус агәыӷрақәа ыҟоуп, атовар еикәшарагьы иаҳа еиҳахап ҳәа ус агәаанагарақәа, ацәажәарақәа цоит. Шәара шәусураҿы аиҭакрақәа ҳәа акры рызԥхьагәаҭоума асезон азыҳәан? Аибашьра иалгеижьҭеи есышықәса, еиҳарак аҵыхәтәантәи аамҭа, акурорт аамҭа, ари хымз, ԥшьымз, хәымз рҟынӡа шьҭа иаҵанакуеит, убри аҟнытә заанаҵа аҳазалхратә еилакы ҳҽазыҟаҳҵоит, еиуеиԥшым ауснагӡатәқәа, уажә ааигәа, нас, еиҳарак иаҳзаауа атуристцәа Урыстәылантәи иоуп, аиԥылара мҩаԥган, ҳколлегацәеи Краснодар аҳазалхырҭеи аиҳаби. Апроблемақәа иҟоу абра ҳрылацәажәеит. Ҳгәы излаанаго ала, атуристцәа иҵегьы ирацәахаргьы, аҳәаа инахыҵуа атауарқәа роума, ашьаҟауаа роума, ус проблема ҟалап ҳәа ҳгәы иаанагом. Ҳазыҟаҵоуп убри. Ҳдырраҭара анаҩсан шәахәаԥшырц шәылшоит Ирина Агрԥҳа иазлырхиаз «Плен» захьӡу адокументалтә фильм. Украина еибашьуа Қырҭтәылатәи алегион акомандаҟаҵаҩ, 14 шықәса анихыҵуаз импыҵахалаз Аԥсны ашҟа ибналаз Мамука Мамулашвили иаԥсуа ҭҟәара. Уи иаҿагылоит даҽа ҭоурыхкгьы, аԥсуа арԥара ақырҭцәа итҟәаны иргаз, агәаҟрақәа ихигаз рышьҭахь шықәсык еиҳаны дзымнеиӡеит. Аԥсуааи ақырҭқәеи аилкаарақәа аламыси ауаҩреи еиуеиԥшымкәа ишазнеиуа. Уажәы ишәыдаагалоит уи ацыԥҵәаха. Понял ли тогда, ещё юного возраста, Мамулашвили глубину своей абхазской истории? Почему командир Даур Цугба, без вести пропавший после войны, молодого пленника привёл в свой дом и поручил его своей матери? Что касается Эдварда Джинджолиа Афонсо, его эта боль не отпускала. Через год 18-летнего парня не стало. Что заставило его приставить пистолет к виску? Думаю, нетрудно догадаться. Красивый, зажиточный абхазский двор Джинджолиа в Новом Афоне лишился единственного наследника. Героизировавшие образ Мамуки грузинские СМИ в цинизме переиграют кого угодно. Цитирую. Несмотря на пережитую психологическую травму, Мамука смог вернуться к обычной жизни, получив высшее образование в Грузии, продолжил его во Франции. Полагаю, что о Женевской конвенции об обращении с военнопленными Мамука Мамулашвили в курсе. Однако знать и следовать определённым нормам часто не в одном алгоритме действий людей. Другое дело абхазские командиры Лёсик и Даур Цугба, а также простая абхазская женщина Клава Чкотуа, выдержавшие испытание человечностью в самой непростой ситуации. Так разнятся представления о чести и достоинстве у абхазов и грузин. Ари амчыбжь азы арҭ ажәабжьқәа ракәын, ҳара ҳҽазаҳшәеит урҭ игәылҭәааны шәызнагара. Абри ала ҳдырраҭара хыркәшоуп, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит. Џьаргьы ииашәымган. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.